Rubber na to ye part ko ni video thangka. Tini tay part kaisa video phai sokwai jak. Tini ni kogong kha sung rubber kai thana kubung kai mani uklogo tai kaisa ta mosi ni kebeng hi phai. A kebeng mung ro na salai nai. Kubung kai kai rubber maya abo salai pai kha. Tini salai nai sung rubber chara ba rubber basa kai thana sung. Bui bai thokai ri raha jakai tamo rubber basa man motui hai rok na sung nai lai nai. Faidi rubber seedling basa puila na. Iko. Omong ka buk busli bukur ni basa. Bo tori bo malia tai botor phano buti bo phaya. Hai tai kaisa sung nai tuk lai nai. Hai tai kaisa sung nai tuk lai nai. Hai ka kabang ma tong oro. Kabang tong khazin ta ko so kono tatal ko gya kubi ko chi obo kono tatal ko gya omo kono tatal ko ko nai di tola ne mari nai di obo tai phangsa seedling basa tai kaisa seedling basa ekdom phalang iko omo ka busai ni basa khazin ta ko so iko nai di obo ka busai ni basa iko kufur iko nai di obo ka busai ni basa Engka nong omo tui hai klayo ini ni bagana kara kaisa ko aba kaisa seedling basa hai do khazan ta ko yang kotor tong yang kotor ulo thangpro phunung nai kotor tong seedling omo hai klai kotor chikon kwang ma seedling basa ji ni no bagan chikon te bangai to engkle nong ni rangkhok puisa khoros khaya suk je rubber kai mane paithaga kintu bangthaya butui no mano Boni bagi chung sina nangnai charak pai phuro nono thokai nai nursery rok tong nono belai khai no bande nai nursery rok tong o bande nai nursery rok bai no kaplai kuk khlai wan sogoi kharang kotor tai kurung rok no tui ma pai nai nong kurung no loge tui bono pai kha hengka ni rangkhok puisa te 500 টাকা ফাইন বেশি থাংতন কবাং থাংতন ফিয়াবা ni siro jiboni kaisa ai khainani je seedling basa kaijaka aimaya ongnai boni bagai nong chara sai sima painai chara sai paya hingke nong kabangma buti phaya aso bufang nai thogo nong jodi tabo oroni pot ba mala ba container abuna naikana saimane bufang rok season bomai phaika karon rama to white tham raipe ka ortho bisik tham raipe ka bo bufang rok phangsa guri jagra orone sung saimano je seedling basa ko tai phangsa ose kotor seedling basa hande kaplang ka phainai busu kotor na hande buti bo busu phainai ba 100 গ্রাম 150 গ্রাম asim bara phaya kintu mala ba kap to tripura je kaham ko india je kaham ko mala si oboni measurement or the phangsa usuk jrati phai mane kubung bufang kaham kai jage kle Inka nai diu ko bufang kubung kai mane kubung ko kai khai ka usuk chi kon tabo obna tani khibi mane kebu saka tani khibi di kasa ni gem ni au kisi jaga kasa ni gem ni tani khibi na sinang nai abo tai onya o chi kon ko ni khibi na sinang nai kebu saka je ani hasi magna kai khaba hai rokhino ani ha magna kai khaba lab luksam bo besi gonelia ba hai rokhino hai pa no logs ong hini bo suipi ka belaikan kaham suika bo suinai sana ang belaikan kha kaham mario khulomaya faro nong suimani belaikan kaham tai phangsa seedling basa iko nai di khadan ta khuk tai phangsa seedling basa kaham ke sini nai de ko tai phangsa seedling basa inke chung o bagano kabang ko jodi seedling basa nogya phano chung ora kabang hini mane seedling basa tong mani o bagano ke bagan malik busuk je oma saya samung matangkha bono thokai ri mane bagai kajan takuk buska ngo chara pai phro kaham chara nai ma pai nai seedling basa ta kai lai jadi seedling basa na kaham ka siwo khibidi chara wo kisa sijago kurung ko ratai bi sijago am hai kok sanai ang kajan takuk sang no koinai bus kang ni sala taklai kaina ni jora phaika seedling basala ta kai ja bai de seedling basana sinine ne bagai khorasa choba lai di tripura haste rubber khanya kurung rok khorasa kurung kuk tongo nini alaka wa nini amchayo bo bai nong kok salai di boni chuba chuna di দরকার না কাইকা তাই করুন কোগনি চুবা চুনা দি তাই বুন সাফ সুতরা খাইনাই কা ডিপার্টমেন্ট নে আরো যদি নং
stamp pai mane hingkle taibo kaham kugongnai phiaba department saisungla busuk stamp kabang rinai chini elaka stamp snamnani nangnai stamp ব্যবসা খাইনানি nangnai ba nursery ব্যবসা খাইনানি nangnai kok kabang sayawoi ang seedling bwsa takai jabadi hinei koinai rabar kainai rana seedling bwsa kaimani bagi chung belai khano lo songi tong ayang dik biabo baskanga sung video photo bonai khajen takuk song variety tamo tong variety tamo kai khatir pau sabche kahamongnai abono tui video to bonai kisa घन video phainai video kisa part bangnai abon ha kokna nargoi a kokna narge ang koinai kisa kha loge video nai jabadi somai ri jabadi rabar na tui kok kabang ma sanani tongko pai thak drate sanai khulumka